Il y a des jours où je me sens forte, presque invincible. Des jours où je parviens à m'accrocher à ce fil fragile qu'on appelle l'espoir. Je vois dans un rayon de soleil, dans un sourire, dans une main posée sur la mienne, une raison de continuer. Ces jours-là, je me dis que cette épreuve, aussi lourde soit-elle, n'est peut-être pas seulement une malédiction. Elle m'oblige aussi à regarder la vie autrement, à ne plus remettre l'essentiel à demain, à aimer plus fort ce qui est encore là. Mais il y a aussi les jours sombres, les jours où le corps devient trop lourd, où la fatigue me coupe les jambes, où la douleur envahit tout. Les jours où les traitements laissent leurs traces et où chaque geste demande un effort. Il y a les rendez-vous médicaux, les examens, les salles d'attente et cette peur qui revient avant chaque résultat. Parfois, quelques mots prononcés dans un cabinet suffisent à faire basculer toute une journée. Dans ces moments-là, la maladie me rappelle qu'elle est toujours présente, tapie quelque part dans mon corps. Sournoise capable de ronger ma chair et de grignoter mes espoirs. Alors, je ne suis plus qu'une femme nue face à l'inconnu, une femme fragile, fatiguée, parfois tentée de baisser les bras. Je doute. Je doute de ma guérison. Je doute de mes forces. Je me demande combien de temps je pourrai encore tenir ainsi. Et pourtant, même lorsque tout semble s'effondrer, une petite voix murmure en moi. Tiens bon. Je prie. Je prie parfois, bien sûr, mais parfois aussi parce que j'ai peur. Je n'ai pas honte de l'avouer, ma foi ne fait pas disparaître mes peurs. Elle m'aide simplement à ne pas leur abandonner toute la place. Dans le silence de mes nuits blanches, je cherche des signes, une réponse, une présence. J'espère que, quelque part, Dieu m'entend et qu'un ange gardien veille encore sur moi. Parfois, je crois sentir un souffle léger, une intuition, comme si une main invisible me soutenait dans l'ombre. Mais il y a aussi des nuits où je ne ressens rien, absolument rien. Seulement un grand vide qui me laisse seule face à moi-même. C'est alors que je comprends que je ne suis pas invincible et que je n'ai pas besoin de prétendre l'être. Je ne suis qu'une femme, une toute petite femme avec ses forces, ses faiblesses, ses peurs et ses moments de courage. Je lutte pour garder la tête hors de l'eau, pour ne pas sombrer dans cet océan de doute et de douleur. Je lutte aussi pour ceux que j'aime. Je pense à leur inquiétude, à leur impuissance, à tout ce qu'ils portent en silence. Je pense à tout ce que je voudrais encore vivre avec eux, à tous ces moments simples que je ne veux pas perdre. Le cancer a pris une place dans ma vie, mais je refuse qu'il prenne toute la place. Je ne suis pas seulement une malade. Je suis encore une femme qui aime, qui rêve, qui rit parfois. Une femme qui a besoin de tendresse, de projets, de lumière et de se sentir vivante. Chaque journée est un combat. Chaque sourire est une victoire. Chaque instant de calme est un cadeau. Et lorsque la douleur me terrasse, lorsqu'elle m'écrase sous son poids, je me rappelle que je suis encore là. Je respire, je vis, et tant que je vis, je peux encore espérer. Tant que mon cœur bat, même faiblement, il reste une lumière quelque part. Une lumière fragile, parfois lointaine, mais qui ne s'éteint pas. Alors oui, je trébuche, oui, je tombe, mais je me relève encore et encore, parce que la vie est là, précieuse et fragile, parce qu'elle mérite qu'on se batte pour elle, même lorsqu'elle semble nous glisser entre les doigts. Je ne suis qu'une femme, mais une femme qui refuse de renoncer à la lumière.